পোনপ্ৰথমে আপোনালোকক আজি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ এটা স্থায়ী শান্তি স্বাৰ্থত আপোনালোকে ইয়াত আজি আমাৰ এই সভাত অহাৰ কাৰণে মই আপোনালোকক সকলোলৈ মোৰ ফালৰ পৰা আন্তৰিক অভিনন্দন জনাইছো। আজি আমাৰ সভাত ইয়াত VGR সেই সম্পৰ্কে আমি প্ৰায় 3 ঘণ্টা কৰি আমি আলোচনা কৰিছো। আলোচনা কৰি যাতে ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ অৰ্ডাৰ সেইমতে আমি সিদ্ধান্ত এটা লৈছো যে supreme court order মতে ফুলনি চাৰ্কল আৰু য'তে আমাৰ চিমিনিয়ান চাৰ্কল, ডিফু চাৰ্কল, ডংকামকাম ৰেভিনিউ চাৰ্কলৰ এলেকাত গোটেইখিনি ইনক্ৰ'চাৰ মানুহবিলাকক আমি সোনকালে ইভিকশ্যন কৰিবৰ কাৰণে আজি মিটিঙত সিদ্ধান্ত লৈছো। তাৰ বাহিৰেও যিবিলাকৰ PGR, VGR বসবাস, যিমান পাৰো আমি সেই PGR, VGR বসবাস কৰা মানুহবিলাকক আমি ইভিকশ্যন কৰিবৰ কাৰণে আমি আজি সিদ্ধান্ত লৈছো। আমি কাৰ্বি আংলঙৰ বসবাস কৰা সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত আমি কোনো ইভিকশ্যন নকৰে। ইয়াত সদায় আমাৰ supreme court order মতে আমি ইভিকশ্যন কৰিবৰ কাৰণে আমি সিদ্ধান্ত লৈছো আজি। আৰু আমি সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত আমি সংঘাত নকৰোঁ। আৰু যিটো নেকি ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ ৰায়দান দিয়া, সেইমতে আমি সেইটো ইভিকশ্যন প্ৰচেছটো আমি কৰিম। ইয়াৰ ভিতৰত কিবা সুধিবলগীয়া আছে নেকি? কিমান ভূমি আছে এতিয়া বেদখলকাৰীৰ হাতত? বেদখল কিমান? বেদখল কৰি ইয়াত বসবাস কৰিছে, সেই গোটেইখিনি কথা আমি ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ অৰ্ডাৰ মতে আমি মানিছো। আৰু অসম চৰকাৰৰ সেইটো PGR, VGR বসবাস কৰা মানুহবিলাকক ইভিকশ্যন কৰিছে, সেইমতে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা সেইটো আজি সিদ্ধান্ত লৈছো। আৰু সকলো পলিটিকেল পাৰ্টি, দল সংগঠন আজি আছে, আৰু গোটেইখিনিয়ে সেইটো এটাই সিদ্ধান্ত লৈছে যে সেইটো PGR, VGRটো সোনকালে ইভিকশ্যন কৰিব লাগে। Eviction chotibang batang te latum aphan jasemet voter ID lapen kaprek kaprek trading license pen nanglo ingthan ponji ma ingthan ponpe sir? La non apo ke netum PGR, VGR alam aputhak si kachingvai chot la. Laso office si ho lahai abang ke. Pini isivet agenda la PGR, VGR along kedo, aron re pen kedo atum aphan ke tharli nangji pu. Laso alam pen আৰু appeal কৰিছো যাতে কাৰ্বি আংলঙৰ যাতে স্থায়ী শান্তি হয়, যে সকলো জাতি জনগোষ্ঠী কাৰ্বি আংলং আছে, গতিকে তেওঁলোকৰ মই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছো যাতে যিবিলাকৰ বন্ধ, ঠাই ঠাই বন্ধ কৰিছে, তেওঁলোকৰ খুলিবৰ কাৰণে মোৰ ফালৰ পৰা অনুৰোধ কৰিছো। কাৰণ ইয়াত মেট্ৰিক পৰীক্ষাও চলি আছে, গতিকে মেট্ৰিক পৰীক্ষাও চলি আছে, যাতে বন্ধ চন্ধ নহয়। আজি আৰু আজি সিদ্ধান্ত লৈছে আমি যিটো ভাইলেন্সৰ পৰা নহয়, নন ভাইলেন্সৰ পৰা আলাপ আলোচনাৰ মাজতে সেই কামটো কৰিম বুলি আজি সিদ্ধান্ত কৰা হৈছে। Kepader pon Ronghang pusi pu sir. Lake kichung, Langkaijan ta nangtum theklonglo ke. Theklongle lang ma, nangli mek engno ke. Tadi ka ata Khan Bosti bom ta othai po, othai po bom ta othai. Khan Bosti ta nanglitum theklonglo ke. Hala dak Langkaijan along ka 1672 houses ke free up long ke. Ani phophe dokok abang la pu sir, kedamtang ani adu ta nangli bang hodak abang ke nangpi pri pusi nangli pukan ke non abang ke. Kali hala ta election hori ke free ji pu alam ave mati. Lasi kedamtang alam ke pu nanglo, non ke Supreme Court order dolo mati. Alam bujilo. Supreme Court order ke dolo, Supreme Court ateng mati netum klempo lake. Lake ladak ke political party kedo-an ta chekroi sarlo, lapen student organization kedo-an ta chekroi sarlo, lapen akaprek kaprek asong kedo-an ta chekroi sarlo. Ni ko-an aphi lo, sir? Notice pinanglang. Aron ateng pen itum pinlap pensi process cheng. Pu atum hanar juno ya. Anam. So, jongdong dun kematha abang jongsi eviction chot tangte mo latum ako along kaprek alam din keme ako hum, inghi thuli pon se son thak. Laso abang ke netum koson chingvai lasi pini Kathar sangho paklang le. Jate sorkari gaonbura ba rong asor atum tame, rong asar atum tame, laso along leke lat mondol atum tame ne tame lahai atum ke rong leke pekpi dadi aphansi klem nangkok. Sir, যিটো খেৰণিৰ ঘটনা আছিলে, এটা সাম্প্ৰদায়িক মূৰ লৈছিলে। সেইটো কোনো, সেইটোৱে। সম্প্ৰদায়িক তাৰ ভিতৰত ঘটনা নহয়, না, এইটো। এটা মূৰ লৈছিলে, তাৰপিছত এতিয়া তাৰ বিষয়ত কিবা আলোচনা মই এইটো কাৰণে সেইটো ল'ব নালাগে। সেইটো আমি আমাৰ কোনো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত সংঘাত কৰা নাই। কিন্তু কিছুমান দুষ্কৃতিকাৰী আছে এইটো, তেওঁলোকৰ যে মনোসজা কথাবিলাক কিছুমানে ওলাইছে আৰু কিছুমানে তেওঁলোকে যে ৰাজনৈতিক ষড়যন্ত্ৰও হ'ব পাৰে, তাতে এই লুকাই থাকে, তাতে তৃতীয় শক্তিও হ'ব পাৰে তাতে, সেইবিলাকৰ কাৰণে সেইবিলাক ঘটনা হৈছে। আৰু তাৰ কাৰণে আমি কিছুমানৰ যিবিলাকৰ সেইবিলাকৰ ঘটনা হৈছে, তেওঁলোকৰ মানে আইনত আমি Peklang pen apa, nangtum theklongpo pen dei. Sir, eviction ji aphan force kemangkokji apot, lasi state government force nangpidunji ma? Lasi chinglaipo pulo. Laso aphansi netum lasi gute process ke penap chiklempo. Chokpo bo kori. Lapu Kathar sir, sir, pini kachingki kachingvai nanglitum APHLC party hoi pen ning ingsamlo ma? Ilitum wan ajir keding laso angbong, laso alam chesonglo ke dei. Lamasi la nelitum abang ke kipu ke la Kheroni along chot kali, ingvai soi soi pen keklem lason abang ke klem nangne pu nelitum abang ke. Anot communal cheplangdetji. Lasi PGR, VGR alongle along kaprek ta dolang, haladak pen ta utchet nangpo. Lasonsi nelitum abang ke kipu. Alanglitum klempo alanglitum. Lapen ke nelitum kipu abang ke hala utchetdet pen halatum aphan Sixth Schedule ateng pen ke alanglitum ke Sixth Schedule area arlo ke dolongle.